Ah, kia ora tamariki mā, ko Tama tēnei. Tamara! Warara! Nō reira tamariki mā, kia titiro atu tātou ki te raruraru o Tamara i tēnei rangi. Auē, kei te mamae ngā matimati o Tamara. Ai. Nō reira, anei tētahi rongoa, he kutikuti! Kia tūpato tamariki mā me pātai atu ki ō mātua. Tapahia ngā aho. Oh. Warara! Ko pai katoa te rakurake. Tamara, whakatangitangi! Titiro ki ētahi atu rongoa tamariki mā. Whāngaia tō rakuraku ki tētahi rongoa. Ātaahua! Tēnā pea kei te pouri tō rakuraku. Ā kāti, me awhiawhi. Arohaina. Whāngaia tō rakuraku ki te kai. Ki te kore e uru, pēhia. Mēnā e hē ana aua rongoa, anei te rautaki whakamutunga. Ka pai. Kua harikoa. Tama, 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 te waea! Oh, te waea, ai tamariki mā. Mēnā he kōrero, he pātai rānei a koutou, waea mai ki tā mātou nama waea. Ināianei! Tērā pea he pakaru tā mātou waea. Nō reira tamariki mā, kua tō te rā. Warara! Kua tō te rā. Warara! Ko Tama tēnei. Tamara! Ā te wā! Ka kite!